Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dalam channel saya Nodego. Pada kesempatan kali ini saya akan menservis sebuah mesin cuci ya, yang mereknya Demco. Nah, di sini kendalanya pengering ya, tidak muter atau tidak berfungsi. Kalau untuk pengirasnya berfungsi. Oke, langsung aja ya kita eksekusi mesin cuci ini. Berawal dari temenan, udah lama manggil sayang. Awal-awal nanya makan kamu di mana dan siapa. Kalau kau marah ku bujuk, ku gak mau kau merajuk. Kita bujuk dan love you, mana balas I love you too. Bilang mama mantu kita so siap, tak so siap, tak so siap kasih tuh. Bilang mama mantu tak so siap kasih tuh. Mau minta restu. Oke, kita langsung bobol aja ya. Kita langsung ke TKP. Nah, di sini kemudian udah saya acak-acak ya, udah saya buka nih. Ternyata penyebab terjadinya tidak muter pada pengering ataupun pada lubang pengilas ini, dinamo pengilas ini, ternyata harus ganti kapasitor. Nah, kapasitor ini ada dua ya, untuk kapasitor untuk pengering dan untuk pengilas. Nah, ini untuk pengeringnya ini rusak atau putus. Nah, nanti kita ganti saja ya dengan yang baru. Nah, ya, mudah-mudahan bisa berhasil. Mudah-mudahan bisa berhasil. Oke, langsung saja kita ganti yang baru. Tiu. Oke, sahabat ya. Ini kapasitor sudah saya ganti dengan yang baru dengan ukurannya 450 PAC. Nah, ini saya bikin terpisah ya. Karena di sini kapasitor buat pengeringnya telah rusak ataupun putus ya, saya ganti dengan yang baru. Alhamdulillah saya tes ya. Sekarang kondisi pengeringnya sudah kembali normal ya. Sudah kembali normal. Jalan udah sempurna ya. Sudah saya tes, alhamdulillah jalan. Oke, sekarang kita rapihkan ya. Udah beres, tinggal dites. Alhamdulillah kembali normal. Oke, dari saya cukup sekian, kurang lebihnya mohon maaf. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.